Yawm txiv Vaj Tuam ua hauj lwm hnyav txhua hnub txhua hmo, txawm rau qhov tsis pub nws cov me nyuam tshaib nqhis, tab sis thaum laus lawm ces nws peb tug tub yeej tsis muaj tus twg uas xav yuav nws li. Ces nws kuj pom ib tug me nyuam noog nws nqa kab los pub nws niam noj thaum laus, kuj ua rau yawm txiv Vaj Tuam tu siab rau nws tus kheej heev li, thiaj li ua rau nws tsis xav noj hauv ntiaj teb no lawm. Tam sim ntawd kiag nws tus ntxhais kuj tab tom los pom, Txiv, koj ua dab tsi li no? Pom tau hais tias nws txiv lub tsev mas swm heev li. Nyab, ua cas tij laug ne, neb ho tsis hlub txiv li na? Muam, muam, yog koj hlub txiv mus koj ces cas koj tsis tau coj txiv mus nrog koj nyob na? Ces tsis pom hais li hais peb xwb, koj sim saib koj tus kheej mas. Yog koj hlub txiv mus koj ces kav tsij coj txiv mus nrog koj nyob kiag, khiav mus, khiav mus. Tsaus ntuj hmo ntawd ces yawm txiv Vaj Tuam tus ntxhais, nws kuj nqa hlo mus khawb ib co pob zeb rau ntawm tsob ntoo loj, kuj ua rau nws cov nus thiab nws cov nyab lawv tuaj pom. Ces lawv sawv daws kuj xav hais tias ntshe yawm txiv Vaj Tuam muab nyiaj muab kub faus rau hauv. Thaum uas yawm txiv Vaj Tuam tus ntxhais mus lawm ces lawv txhua tus thiaj li mus saib ntawm qhov nws khawb, ua li cas pom peb lub nyiaj kub nyob rau ntawd. Ces lawv kuj ntseeg hais tias ntawm no nws muab nyiaj muab kub faus rau hauv. Lawv kuj yuav nyas mus xauj seb yawm txiv Vaj Tuam tus ntxhais muab cov nyiaj cov kub ntawd coj mus tso rau qhov twg lawm. Ces lawv peb kwv tij thiaj li los xauj ntawm qhov tsev. Ua li cas lawv pom lawv tus muam tseem xa ib lub hov ncoo. Txiv, tag kis koj nrog kuv mus tsev os, yog koj txhob qhia rau koj cov tub tias hauv no muaj dab tsi. Thaum uas lawv peb kwv tij hnov lawm ces lawv kuj xav hais tias lawv tus muam yuav muab cov nyiaj cov kub ntawd nqa khiav mus thiab yuav coj lawv txiv mus. Ces kuj los txog hnub tshiab, yawm txiv Vaj Tuam thiab yawm txiv Vaj Tuam tus ntxhais nkawd tseem tab tom yuav mus rau tom nws tus ntxhais tsev, tab sis nws peb tug nus kuj los thaiv kev. Txav, kuv yuav coj kuv txiv mus, nej twb tsis hlub kuv txiv, kuv yuav coj kuv txiv mus nrog kuv nyob. Lawv cov tub kuj ntsia rau nws txiv, ces cuag li nws txiv yog ib tug huab tais thiaj nqa ib pob nyiaj pob kub. Txuas ntxiv no mus peb mam li saib xyuas koj kom zoo os txiv. Muab koj lub hov nyob los rau kuv, muab rau kuv, muab rau kuv, muab rau kuv. Yog nej ua npaum li koj lawm ces kuv mam li cia txiv nrog nej nyob, tab sis nej yuav tsum saib xyuas txiv kom zoo na. Lawv peb tug kwv tij thiaj li hais tias ua li ntawd. Txij hnub ntawd los lawv peb tug tub kuj saib xyuas yawm txiv zoo heev li, nrog rau cov nyab. Txiv, noj mov, txiv, kuv twb ntxhua koj cov khaub ncaws lawm. Tsis ntev yawm txiv Vaj Tuam kuj muaj mob. Lawv peb kwv tij yeej tsis quav ntsej txog yawm txiv Vaj Tuam li, lawv tsuas tshaj nrhiav lub hov ncoo xwb hais tias dua twg lawm lawv kuj muab yawm txiv Vaj Tuam cem mus cem los. Koj cia li qhia los na hais tias koj muab cov nyiaj cov kub tso rau qhov twg lawm. Los ntawd yawm txiv yuav tag txoj sia, nws kuj kom lawv mus raws nws tus ntxhais tuaj. Nws cov tub yeej tsis quav ntsej txog hais tias nws txiv yuav tag txoj sia lawm, lawv tsuas xav paub tias lub hov ncoo no nyob qhov twg lawm xwb. Thaum lawv tus muam tuaj txog lawv kuj khiav yawm cav mus nug txog lub hov ncoo. Kuv mam muab rau neb tom qab dhau txiv lub ntoo lawm. Tsis yog muab lub hov ncoo no rau ib tug twg. Tij laug hlob thiaj li hais tias yuav tsum ua txiv lub ntoo kom loj tshaj plaws nawb, yuav cov khaub ncaws zoo tshaj plaws rau txiv hnav. Ho tus tij laug thib peb ces nws kuj hais tias yuav tsum ua lub tsev kom zoo tshaj plaws rau txiv nyob. Hnub ntawd los txog lawv peb kwv tij thiab cov nyab tau quaj heev li. Lawv quaj yam uas tu siab tshaj plaws qhov uas nws txiv ncaim lawm. Nws tus muam pom tau li ntawd thiaj li tau kom lawv ntsiag. Ua li ntawd mas peb mam li tsis quaj los es yog li lub hov ncoo nyob qhov twg? Nws kuj qhia qhov chaw rau nws peb tug nus. Thaum uas lawv hnov tau li ntawd lawm ces lawv kuj khiav cev cov mus txhawm rau qhov yuav txeeb lub hov ncoo ntawd. Lawv peb leeg kuj chua lub hov ncoo ntawd mus mus los los. Ua li cas thaum kawg ces lub hov ncoo ntawd thiaj li ntuag kiag, ces ho muaj ib co pob zeb thiab ib daim ntawv tawm hauv los xwb. Yawm txiv Vaj Tuam kuj tau sau tsab ntawv tseg hais tias kuv yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb yeej tsis muaj qub txeeg qub teg li os. Txawm rau qhov tus nej kom loj hlob ces kuv tsis tau nrho kuv lub neej khwv rau nej noj, nej thiaj li loj li no. Tab sis thaum kawg lawm nej tseem ua siab phem tsis hlub kuv thiab.